Voilà, qui s'est fort intelligemment rangé avec Gauthier Paulin qui était derrière lui et justement qui était à cœur en train de continuer à mettre cette incroyable pression pour la deuxième place. Ça passe aussi sur la ligne, sur la table Ernée, vite Ernée avec le numéro 25 Clément de Sable, la deuxième place officielle, la troisième place officielle du et plus loin, voilà, et la Kawasaki numéro 21. Des pilotes attardés juste devant nos deux hommes de tête. Les bleus, mais il n'y a pas de problème. Connaissons les commissaires, on va y repartir pour les trois derniers tours. Trois derniers tours, et on nous écoute, le meilleur public du monde. Et bien voilà, il arrive, il en a pris un petit peu, voilà, trois derniers tours. Allez, c'est maintenant, il y a trois pilotes qui vont prendre un tour attardé là. Bienvenue les bleus. Allez, trois tours de folie. Trois tours de folie, allez. Les voilà. C'est reparti, il a repris quelques petites longueurs, attention, on se met un petit peu au travers de l'eau. Oh là là, on est en baston aussi pour oui, à l'intérieur, à l'extérieur, petit sur le triple, et ça passe sur les extérieurs. Ça passe sur les extérieurs, et les drapeaux bleus sont toujours là. Caroline revient, Caroline est en train de finir, il est en train de tout donner, Antonio Caroline. C'est sûr qu'il a bouchonné un petit peu derrière des pilotes internet et là il est en train de tout donner. Je peux vous dire que là il est en train de tomber les...